Pamiarsa, prawartaka Pujawali kaping 16 miwah numpuk pedagingan, Pura Agung Kerta Jaya Tangerang nglaksanayang penghijauan ring wewidangan pura. Pamargi inucap kasarengin olih krama Tempek Pura Agung Kerta Jaya, penghijauan wantah matetujon nelebang ajahan Tri Hita Karana antuk baga palemahan. Prawartaka Pujawali kaping 16 miwah numpuk pedagingan Pura Agung Kerta Jaya Tangerang nglaksanayang penghijauan ring wewidangan pura. Pamargi inucap kasarengin olih krama Tempek Pura Agung Kerta Jaya. Krama taler ngayah mreresik ring wewidangan pura, ngecet sarana upakara pujawali, ngresikang pawargan miwah toilet, ngecat prada balai pawedan miwah sane lianan. Penghijauan sane kamargiang Ketua Banjar Tangerang I Made Suwarta, Ketua Panitia Pujawali kaping 16 miwah Ketua Yayasan Widya Kerta Jaya Tangerang, I Ketut Jono, kasarengin olih klian Tempek turmaning umat Hindu Tangerang. Soroh taru sane katandur sakadi sandat, cempaka, nusa indah, kembang sepatu miwah sane lianan. Tetujon pamargi puniki antuk nelebang ajahan Tri Hita Karana antuk baga palemahan nyanggra Pujawali kaping 16 Pura Agung Kerta Jaya Tangerang, mangda sida ngwetuang kahanan pura sane hijau, bersih, landuh tur santi. Kami juga di Tangerang ngayah samian. Jadi pelemahan program ini adalah penanaman pohon yang kami akan lakukan. Salah satunya penanaman pohon cempaka nanti di jaba, nggih, jaba pura. Kemudian juga pohon sandat dan kegiatan yang lainnya seperti bisa dilihat niki di jeroan niki, di Utama Mandala juga rumput juga akan ditanamkan, sehingga harapannya nanti kita juga ikut melestarikan lingkungan, jadi keseimbangan alam akan terjadi. Nggih. Jadi beberapa kegiatan yang berhubungan niki dengan pelemahan yang kita lakukan, karena kita yakin dengan tiga hal penting niki kita lakukan, kita tetap bisa menjaga keseimbangan baik secara alam maupun niskala-nya, kita nggih, Pak Ketut, nggih. Nggih. Tios nandur taru, parikrama taler kaidin antuk Dharma Tula sane mapatitis asas kebinekaan dalam masyarakat pluralisme saha utsawa Dharma Gita antuk ngunggahang patitis literasi sastra suci mewujudkan SDM Hindu yang moderat dan kompetitif. Resiadnya majeng sulinggih miwah pinandita taler kamargiang, kalanturang antuk ngicenin punika majeng anak alit yatim sajebag Provinsi Banten. Kali ini kami mengangkat tema yang disepakati dalam panitia Pujawali dan Banjar, bahwa tema besar Pujawali kita adalah tumbuhkan keyakinan dan teguhkan dalam menjalankan moderasi beragama, yang kemudian kita turunkan melalui sebuah kegiatan seminar atau Dharma Tula dengan mengangkat asas kebinekaan dalam masyarakat pluralisme, yang kebetulan pada saat ini kita menggandeng dari unsur pemerintah, yaitu Bapak Wakil Wali Kota Tangerang, Bapak Haji Sahrudin, dan juga Kajari Kota Tangerang, yaitu Bapak I Ketut Maha Agung, SH, MH. Itu yang akan kami gandeng, yang kemudian pada kesempatan ini kita fokus pada asas kebinekaan dalam masyarakat pluralisme. Nah, itulah yang akan dibahas di dalam seminar atau Dharma Tula yang menjadi turunan dari tema Pujawali. Nah, kemudian selain itu juga kami beserta panitia seluruhnya juga menyepakati bahwa sebagai bentuk literasi sastra suci kita, kita melaksanakan Utsawa Dharma Gita yang mengangkat tema besar dari Utsawa Dharma Gita tingkat nasional di tahun 2024, karena memang kebetulan nyambung dengan tema besar Pujawali kita, yaitu tema topik yang diangkat di dalam Utsawa Dharma Gita Pujawali niki adalah literasi sastra suci mewujudkan SDM Hindu yang moderat dan kompetitif. Nah, kita akan menurunkan dalam sebuah program, memberikan resiadnya kepada seluruh sulinggih di Provinsi Banten, ada enam sulinggih. Nggih, patut. Nggih, kemudian memberikan resiadnya kepada seluruh pinandita yang ada di Provinsi Banten. Banten, nggih. Kalau tidak salah ada 46 pinandita. Kemudian kita juga memberikan bantuan punia juga kepada anak yatim se-Provinsi Banten. Nggih. Kemudian ada juga kita memberikan bantuan kepada Yayasan Panti Jompo, kita fokuskan di Kota Tangerang. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.